Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. PIO na! Maray na aga. May tanong ka ba? Lunes giraray na naman petsa 20 kan bulan nin Hulyo 2026 poon kan rangkada kan semana. Sa paghampang niya to kan kaldaon asin kan semana, mahal na amang Diyos dapat tayo sa gabos. International, sagot ni Pio Fernandez yan. Pio ngang bayan, Pio Fernandez laging maaasa. Programa ng Tingog kan Banwaan naglalaom na sa paghampang niya to kan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday man sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Ay basta Kami po naglalaom na sasabayan nindo kami sagkod alas 10 tapag Lunes sagkod sa nakitang alas 10 nin pagkaod to. Magiging katuwang tadyan sa luwas kan pagpresentar nin mga istorya an News Team and Mega Force Patrol. Pading Jimmy, Chief Jimmy, Pading Jomar, Pading Al, si Karen, si Joshua, si Angel. Sa samuyang mobile po sa 4x4 pickup yaon dyan Henry Mata ang samuyang mata sa kalsada. Mantang sa Master Control ang samuyang Chief Tech Ramir mismo, Chief Tech Ramir ang yaon dyan. tanong ka ba? Sa newsroom kumpleto ang tropa, nangingenot ang samuyang News Director Mardela, si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole and Gloriani. Si Surumada po nindan istorya, lokal, national, international, nadadangog po kada bes na igwaning news break as in major newscast sa DCGB. And apwera kan broadcast tatabi sa o kaya sa mainstream media, sa AM band region-wide, sa radyo, sa traditional radio, nahiling pa kita si nadadangog worldwide. Simultaneous sa DCGB News Online sa Facebook and sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ating lilinawin, isyu ng bayan, ating hihimayin. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez sa IT and OJ Tismi coming from Sorsogon State University. Sagot ni Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Si Pio Fernandez, rangkada tulos kita tapag Monday, limited ang sa tuyang oras tabi, hanggang 10 lang kita, sabitan na ni Kasubago. Standby muna tabi yung news team, hold your horses, hold your fire, not unless na flash report yan o very immediate na concern, interview ta. Nasa linya po, makuha na kita ni precious time, bata Lunes ngunyan ano po, busy ang mga opisyalis di gobyerno niya to. Nasa linya ang Chief kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, Sir Bobby Cristobal. Sir Bob, maray na aga, on the air na tabi kita sa DCGB. Si Pio po ini. Good morning, Tio, asin sa gabos na listeners tango nila aga. Opo. Sir Bob, ano ka nakalis na mga aldaw? In fact, nakalis na halos 2 semana. Very audible na tabi. So, ragubnob kan bulkan mayon. Gulpi na nakakadangog, even digdi sa may Washington Drive, asin iba pang lugares, nadadangog na tabi, lalo na ang pagkabanggi. Now, yaon po so clear and present danger, como alerto 3 kita, and igwa man po ning naglangkaw ng level ng state of fear o takot. Even itong so mga nasa 7, sagkod 8 kilometros na linya hali duman sa permanent danger zone na 6 kilometers. Ano po tanganing once and for all, ano ang policy kan probinsya through APSEMO manungod sa siring na mga bagay? Tan iba gusto nang magpaibakwar, so iba yaong pa ang halangkaw na pagkatakot. Madangog kami tabi, ano talagang policy ka yan? Go ahead po. Yes, good morning again, Tio, and sa gabos na listeners ta. Manungod po, tama po yan. Last week po, Friday last week, naka-record po kita nin paglangkaw nin emission
ki sulfur dioxide dyan sa bulkan na mayon. Friday 7,000 and the following day sinundan pa ini kay record breaking na sulfur dioxide emission which uminabot nin almost 13,000 plus cubic tons of sulfur dioxide. And then buminaba man ini after those 2 days na luminangkawon siya. Ngunya buminalik na siya sa around 3,000 to 4,000 tons per day. And tama po yan na reparo man po kang PHIVOLCS ang shallow level ki magma. Ini nga ni po ang nagkakausa kang mga ragugnob na sa tuya pong nadadangog. Dahil po digdi sa magma padagos ang short-lived lava fountaining ang mga strombolian activities nagdedegas po ini po saro sa mga kausa kang mga rangugnob na sa tuyang nadadangog and then pagdegas kay ini pagtipa kang mga gapo mga lava deposits dyan sa taas saro pa po ini sa mga kausa kang rangugnob. Now again kauron ta po ang PHIVOLCS. And sigun sa indang obserbasyon and sa indang monitoring, wala po sindang nahihiling na senyales. Dahil po na kumpleto ang parameters para ilang kauta po ini sa alert level 4. So again, yaon po kita sa status na alert level 3 kung saan ang sa tuyang operational protocol pag kita nasa nasa status nin alert level 3, iyo po ang sa tuyang pag-evacuar ang nasa laog kang 6 km permanent danger zone. And padagos na bawal maglaog ang mga farmers, turista, digdi sa laog kang 6 km permanent danger zone. Sa tuya lamang kung iiroon o aabisuhan na mag-evacuar ang mga pamilya na nag-i-star digdi sa laog kang 7 and 8 kilometers kung kita po nasa alert level 4. So again, maging responsable po kita. Takadakul po akong nahihiling, Sir Pio, na mga posts sa social media na nag-i-erupt ang mayon, nagsasabog sa mga lumang materials, photos, sendang pigpo-post. I don't know their reason o kung ano ang katuyuhan nila nga sinda nagigibonin arog kay ini, which is causing panic and anxiety also sa satuyang mga kababayan, Sir Pio. So inisaro man sa mga pangapodang ko na mas maging responsable kita sa mga posts sa social media because bako po magayon ng epekto kay ini. And para lamang po ini sa magkaigwa kita nin content, I think bako po magayon. And that's why we have to be more responsible and agadon talang ang sa tuyang mga impormasyon sa mga tamang ahensya de gobyerno o mga opisina arog na lamang po kang PHIVOLCS. Digdi po kita magkukuan nin impormasyon manungod po digdi sa aktibidades kan bulkan na mayon. I believe, Sir Pio, this is one of the reasons kung nga kadakol ang nagpapanik. Igwa na nga ng rugubnob, sasabayan tapanin mga disinformation. Iyo tabi. So we were listening very intently, Sir Bobby. Now, could it be fair conclusion na ang pagpaibakwarta kan nasa 7 hanggang 8 kilometros will be science-based? Tabi, kung baga nakabase sa pahayag asin sa findings, rekomendasyon tabi kan PHIVOLCS. Yes po. Yaon po ang PHIVOLCS na iyo ang eksperto pag-abot sa aktibidades kang bulkan na mayon. Sinda po ang nagdedeterminar ka mga parameters. And we sa Albay Public Safety and Emergency Office, Management Office, we have our action plan, our protocol na pigsusunod man. So gabus ini nakaset na, Sir Pio. Di po dapat clear ang lines ta. No arin ta pig-evacuar ang mga nasa 6, nasa 7, or nasa extended 8. So dapat klaro po kita digdi. Tanganing di po nalilibong ang mga tao and then kita man
firm man kita and strict pag-abot sa protocols ta. Opo. Now, paano yung igwaning extreme fear? Because fear is unquantifiable bagatabi, Sir Bobby, so baga nasa 7 and extended the 8 kilometers na danger zone. Ano ang magiging abiso ta sa inda? Pwede sindang on their own evacuar or stay put lang mo na tabi kung talagang natatakot Yes po. sinda tabi? Anong policy Yes po. kayan? Yan po ang digde Sir Pio, pag-abot man ang level kang fear kay sarong tawo iba-iba. That's why may mga tawong takot na, so naabot na sa level kang pagkatakot, so iba da ipa man. That's why we have to set the parameters again, Sir Pio. Kaya nga ni alert level 3, day pakita nag-iiro kang 7 and 8. But then again, day tamang kay puan magsunod digde, kung kita po nakakamati na nin takot dahil sa rangugnog and then sa mga quakes and rockfalls na nadadangog ta, we can evacuate anytime, Sir Pio. Yan po, discretion po kan sa tuyang mga katugangan dyan. And those who want to stay, again, data pag discount manggiraray ang activities ni Mayon, padagos manggiraray kita mag-ingat. Ano po, Sir Pio? Again, discretion po kan sa tuyang mga katugangan iyan. Mhm. Okay, so halimbawa mag-decide ang sarong pamilya o komunidad na mag-evacuar, maski igwa kita ning clear cut policy na dai pa man mapupwede because it's science based. Halimbawa mag-decider kami na mag-evacuar mga nasa 7 boda nasa 8, paano ang sunod na protocol sa dapat mapaisi? Anon mga dapat gibuhon? Would they go to evacuation centers o mga safe na lugar na kaparyente sinda? Madangog tabi kami, Sir Bobby. Yes po, yan na nga ni po ang pigsasabi ta, Sir Pio, nga ta kay puhan may clear cut na protocol kita when it comes to evacuation and our action plans when it comes to disaster. Dahil arog po kaan, kung may saro o duwang pamilya ang ma-evacuar, then you have to activate evacuation centers. Inong mga identified evacuation centers. We have to inform the barangay and then the LGU. Because if we're going to activate the evacuation centers para sa saro o duwang na pamilya, it's a different story. Pio? Bako magiging madali. And again, we have identified evacuation centers already in place naman po yan. We just have to inform our barangays and then our LGUs. And then they would know what to do po. Opo. So, malinaw tabi, Sir Bobby, yaon so clear-cut policy, no evacuation, pero pag inabot mo sa state of fear na talaga, na dahil na ma-quantify, igwaning option, individual and collectively ang komunidad, pero magtaisi man sa otoridad tabi, po? Tama po yan, because baka ma-evacuar kita and then maglalaom kitang, maanap kitang tabang, asistensya sa barangay, kung di man ninda aram na kamo po nag-evacuar, they man sinang knowledge, po. So that's why we have to inform the barangay also, and then the barangay will inform the LGU and then us sa APSEMO po. Opo. Talagang ngunyang ko lang iniina po sa imo tabi, Sir Bobby, ta pinakalmada ko muna sa sitwasyon, At least for now, medyo igwa na ning clear cut policy na ipaluwas. Kung igaw pa man ning araw kay ning similar circumstances na magburutwa, magpararagubnob naman, at least makunya na nato, maalay na niya to yung fears, mabawas-bawasan. Inigwa na ning policy na guidance sa tuyang publiko. Now, tabi, Sir Bobby, halos kabangang taon na uyan kita sa kasiributanan kan bulkan mayon. How straining it is sa resources niya to diyan sa APSEMO, kaya pa po ba ining sa tuyang operation na ini, mga evacuation gabos-gabos tabi? Yes po, again papitong bulan na po kita kaining sa tuyang 4 na evacuation centers. Malilipot, we have Kamalig and Tabaco, and then Ligao.
And good thing, Sir Pio, aram mo pag nagtatarabangan man kita, wala man na magabat. Yaon ang DSWD, ang Philippine Army, and as in iba pang mga ahensya de gobyerno na nagtatarabang. That's why nasusustain ta ining sa tuyang evacuation centers. But again, tama po kamo, Sir Pio, dahil naman po ang nakakamati ng discomfort, and then pagka uyam. That's why so iba nga ni naguruli na, Yan. lalo na digdi sa tabako. May mga reported kita na mga evacuees na nagbabaralik sa indang harong, and then na nagbabalik sa evacuation centers because we understand also, Sir Pio, dahil nga ni papitong bulan na sindaduman. And again, we're doing our best to maintain these evacuation centers. Maski nga ni halawigo na panahon na, Sir Pio, continuous kita sa pag-manage and pag-monitor kan sa tuyang mga evacuation centers. Sir Bobby, what would be your message sa Albay bilang AFSIMO Chief? May relasyon sa emergency inikan bulkan ba yun? Madangog kami tabi. Go ahead po. Yes po, padagos ang sa tuyang pag-iingat. Ngunyan na medyo padagos manggiraray ang pag-alboruto ni Bulkan Mayon. Alagad, we have to also be calm dahil ining mga nadadangog ta, arog na lamang po kang mga ragumnob, ini po parte kan aktibidades ni Bulkan Mayon. Actually, mas magayon po ini na nababawasan ang pressure. Di kita nagtitipong ki-pressure digdi sa laog kang bulkan, nakakaango siya, Sir Pio. And we are hoping and praying na sana as soon as possible time matapos naman ini kadakol po kitang katugangan na padagos na nasa evacuation centers pa. So sa gabos po, magdangog po kita sa satuyang mga advisories from our local government units, and then our lalo na ang FIVOX, Sir Pio, and sa satuyang mga katugangan na mahilig magamit ng social media, let us all be responsible sa satuyang mga posts. Data na pagdagdagan ang anxiety na namamatian kan sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya nin Albay. Lalong-lalo nang ngunya na nagtutuga ang mayon. Bako po ini karaw, Sir Pio. That's why we have to be responsible, man po. And also, sa kuminsan paano na papasa-pasa na Oo. videos, kung may mga AI, kuminsan may nahiling ako, bako picture kang mayon. Pagpaporos ninda, basta nagtutuga. Pio, nakakadagdag pa ini. Actually, nakakadagdag pa sa problema ta. Opo. And lastly, But again, mag-iringat po ang gabos. Padagos ang pag-iingat ta. Lastly, what would be your birthday wish? Tabi. Siguro, Sabi Sir Pio, birthday. Thank you very much. Siguro iyo ang matapos na ang pag-alboruto ni Bulkan Mayon. Yan lang po ang hagad ko ngonyang kumpleanyo ko. Happy birthday, kala mo, naringawan Thank ko. you, sir. Thank you, Sir Pio. Thank you, Sir Pio. Sige. Have the best of the day, Tabi, and happy birthday. Salamat sa impormasyon, Sir Bobby. Thank Happy you, Sir birthday. Pio. Ingat po ang gabos. Thank you so much mga tugang sa tuyang birthday celebrator, AFSIMO Chief, Sir Bobby Cristobal. Mabalik ang programa. Pwede na tayong mag-time check, Chief Tech Ramir. Pwede na ba? Sige. Oras Pilipinas, 9:26. An oras hatod sa Indokang. Wana, ba't parang Liver ako Aid, kumahog ka? Silamarine Ay, Capsule. Ma'am Love. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Medyo na-alarma. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silamarine plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silamarine plus multivitamins Liver Aid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Juana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Juana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Juana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Juana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapa-tastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit.
Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Gueño. Hunyo 30, Kurit Libon Gueño. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Gueño as in Zumba Contest.
Hulyo 21, Agri-Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, an aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila, Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan karabay sa kauswagan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Mabuhay po kamo dyan sa Ginubatan Longganisa Festival and siyempre sa Libon Paroy Festival. Tabi? Good morning. Mabuhay kamo dyan sa Indo, sa Libon, buda sa Ginubatan. Si Kagawad Bong nag-mensahe sa Satuya, nagkaubusan daning stocks nin diesel dyan sa malilipot. Anong nangyari? Tibaad talagang naubos na tagulpian nagbakal ta sa aga baga big time yung price hike Endimar 11 pesos ata more or less ang maximum per liter sa diesel and sa gasolina naman mga 3 hanggang 4 pesos ata kada litro and sa kerosene ay man halos 10 pesos man ata more or less sa aga iyan ipapauto baka nagkaubusan lang talaga dyan honest to goodness, or baka may naghuhoard. Tabi, pakicheck dyan na, malilipot da, nagkaubusan ng diesel. Dahil kita makonclude tulos, kung anong nangyari nata nagkaubusan. Baka talagang igwanin, nagpanik ba, yung naubos na, or baka pinaghuhoard. Puro kita spekulasyon mo na tabi dyan. But the fact is, nagkaubusan, dahil dahaning nakukuha niya dyan na diesel sa malilipot albay. Sige, dagdagan tan mga istorya hali dyan sa luwas. Ang sa kuyang kumpadre, si Chief Jimmy Nasalita. Kumpadre, Chief Jimmy, good morning.
Yes, pade, maray na aga sa mga parantaba. Yung kita mo niyan digisan ko niyang bayan sa Banuan Kanuwas. Kakaiba susisyon ko niyan tabi pade. Oho. Dahilan sa nagpipinsar kita pagkatapos kan prayer, suminunod so lupang hinirang, pagkatapos pinagpresentar kan majority floor leader, so magiging direksyon dalagan kan sesyon ngunyan base sa kalendar na agenda. Pag-abot sa privilege time hour, tuminindog itinaas tulos kamot ni Kagawad Robert Arevalo, Chairman Committee on APRO sa Sangguniang Bayan, sensitive na komitiba. Opo. Sa Sangguniang Bayan, nag-manifestar motion na siya na ma-resign mademitir bilang Chairman Committee on APRO. Ay, yun ako kung bilang Kagawad. Ito pala bilang Chairman kan Appropriations. Nagkabirigla, kita nagpiprepare for session, pag-attender kaning session. Anyway, pagkatapos ka to, nagkaroon sa pagiling ko, nagkabiriglaan sa mga members kan Sangguniang Bayan digdi. Pagkatapos ka to pwede na makapag-manifestar siya ma-resign. Nagdeklara siya, inagad na sesyon. Tapos na. I-adjourn. Adjourn. Uy, talaga anong nangyari? Abo naman si Vice Mayor, partikang protocol, in-adjourn, dahil naman nasunod ko sa agenda. Di pa, ano daw iyan? No. Sabi ni Vice Mayor Escoto, dahil nangayikaputon kan kung ano ang rason. Iyo. Pero nabatigbanggit, nakapahabol sa microphone na kung dahil naman nga sa Kuya Kitiwala so Mayor, better to resign. Matindi. Igwaning undertone na. Ini sa laog man, sa laog kan sa opisina ni Vice Mayor, nagralaogan so mga konsyales. Si Kagawad Robert Arevalo, pigbukod niya to, huminali na. Tulos. Huminali na, dahil abo man magpa-interview na. Tawang kita ng pagkakataon na makalaog. Iyo nga ni ko tanong, pero ito ko tanong si Kagawad Arevalo because something is there eh. May hugot siyang hararom bako. Kung day nang tiwala da sa alkalde, di madimitir na siya as chairman sa APRO. Naglimiter nga ni. Okay, ayan ako digdi sa laog. Sige daw. Kansan ko niya ang bayan. Makuan lang kita reaction ka ni. Kung napano nagkabiriglaan. Okay. Yan si Vice Mayor Dominguez ko to. Vice, napano ta haman sa agenda, ready na kan proseso. Biglang nag-resign si Kagawad Robert Arevalo, Chairman Committee on APRO siya, no? Okay, so nabigla man po kamo kay ni Vice. Sanon mga sunod na action do kay ni? Si Paring Tiyo Santol. Hello. Yes, Vice. Good morning, Tabi. Good morning po, Pio. Opo. Marinaga po sa gabos na tagapagdangog tatabi. Opo. Paki-istorya primero, what happened? So, timeline. Anong nangyari po, Tabi? Pinaka-primero po, di akong idea kung ano pong nangyari. Basta ang ano lang, pag ano kan sa privilege sa hour, nagmanifesto po si Kagawad Arevalo. Primero pong manifestation niya, ma-resign siya as APRO, Chairman. Tapos po, pangduwa niya pong privilege motion naman, ang motion niya po, is-adjourn. Bata po nasa rules me, na pag-arugan na mga privilege motion, dahil na po kay Puan debate. Igagalang mi po yan. Okay. So, before nangyari ni Tabi, Vice, Sir, any hint o idea kang nadadangog na posible managad na igwang arog na kay nagigibuhon si Konsehal Arevalo, Tabi? Dahil po akong idea eh. Paglaog kulang ko niyan, yun ang po ito. Bigla na lang kung igong manifestation.
Iyo tabi. Now, how true, sabi sa report na nakapahabol sa mikropono in session on record na nakaunambit kuno aligado si Consial Arevalo na kung dain ng tiwala sa alkalde, better yet mag-resign sa chairman as APRO. Would you confirm tabi kung nadangog mo iyan? Ikaw po siyang manifestation, kasabay po yan sa manifestation niya. Total po, nasa means man yan. Kung yung kaso po, pwede man pong paon ni Jimmy ang minute. Sabi, mahiling po nito. Ayun. Yan po duman sa minutes na kakaag. Iyo tabi. Now, pagdimiter niya, ano su aksyon kan sanggunian akseptado sa pagdimiter niya tabi? Iyo po nasa rules may paano na dahil na po pwedeng debate ng previous motion. Pagtatao man po na right dyan sa sarong konsehal na pwede siya mag-privilege motion po. Ayun. So inagi niya sa privilege motion so sa iyang pagdimiter as chairman kan APRO and then ng further debate dyan ako unyan tulos-tulos. Iyo po. Kaya nga po by next session ang anong milang so gigibuon mi na po na action digding by next session po ma-executive session kami. Dahil man po kami pwede mag-proceed pas na may vacancy. Ayun. Oho, okay. Oo. Yun na po ang gigibuon mi by next session po ini. By next session na and then i-open na ito and the possible mailek ka mo ng panibagong chairman. Iyo po, ma-reorg naman po kayo. Depende po sa sentimento kan majority kung ano, yung siya po ang pipiliunin ng chairman. Iyo tabi. Now, ining su privilege mo so niya man na pag-arjon, nothing that disanggunan kan do but itaw yan, ta privilege mo nga ni. Iyo po. Iyo pong nasa rules me. Nakakag po sa rules me. Iyo po. Ako pa siguro yan po na siguro pwede ming i-discuss. Iyo Sa tabi. executive session me by next session. Opo. So, i-discuss mi po yan, manungod naman sa mga privilege motion na yan. Opo, well, copy tabi. Now, Mayor, Vice tabi, ano ko taan na susaro sa pag-uurunan mo niyan o kaya nakatalaan ko taan na pag-uurunan mo niyan dyan? Kung dahil po nangyari ini? Igwa po kaming, kung dahil po ako na sasala, igwa kaming first reading na ordinansa. Tapos, igwa po kami mga APRO ordinance kan barangay. Nagkatulugan po ito. Tapos, igwa po kaming resolusyon, pangalimagaro ito na pito pala, pitong resolusyon po na pending for second reading and final approval. Mm-hmm. Okay. Duman, balikan ta sa plano ni dung mag-executive session. Would you invite still si Consial Arevalo tabi? Pero minsan pong kasabay. Dahil po kami nag-exclude. Ayun. Pero may pong kasabay sa, pag nagsabi pong executive session, diray masala po yan session para i-complement nilang momo na po ang discussion sa MUYA. Opo. Sabing at least, to ano man po sa mga ano baga. So, mga problema sa laog, ma-resolve yan eh. Iyo. Would there be a possibility na i-open, i-kuan lugod, ibakante lugod ang gabos ng mga chairmanship committee? Depende po sa sentimento kan majority kung gusto nindang i-bakante so other chairmanship. Last time po, nangyari na yan eh. Ikaw pong nag-motion na 4 na committee ba so gustong binaki tapos bigla pong in-overrule kan majority, ibakit na gabos. So, na-resolve man tulos po ito after 2 sessions na re-establish mitabi sa mga chairmanship. Yeah. So, kunyan din po, out of nowhere talaga po ini, nagkaigwang manifestation. So, itatatakan mo po ini by next session through executive session. Opo. Sabing, irahay mo muna po kami sa laog, saka na po kayo masesyon. Iyo po. So, regular na session. Irahay mo muna mo sa laog po. Kung igo po ning mga importanteng referral sa Committee on Appropriation, who will act tabi kan in the absence kan chairman tabi? Kung in kaso po, di pa ini ma-resolve by next session. Na di pa ngayon po ma-fill upan. Ginibumi naman po sa effort na mag-iwag executive session. Ang gigibuon niyo po, i-appoint mo muna sa vice chairman. Sabi nga, dumalagan po so committee ba? Di kita po pwede mag-pending. Iyo po. Mag-pending kan mga trabaho mi. So ngunyan, i-appoint mo na siya, i-appoint na sinda automatic o ngunyan tabi or mapakatapos na kan executive session nindo tabi? Pagkatapos po kan executive session, kung kaya masala pong i-fill up na kung di po kaya, yun na po ang sa kong option ma-appoint. So vice chairman, papa-take over mi po as acting chairman.
Okay, sige tabi Vice Sir kung igwa kaning mensahe man sa mga awas nun manungod sa biglaan na ining istorya diyan sa sanggunian Ano po, gawin kami. di po magamdam po ang mga kapagawas noon. Nang proseso lang po ini, nangyayari man talaga po ini. So, rest assure po na igibuan din po ang gabos na masettle po ini mga issue ini. Opo. Salamat tabi Vice. Mabuhay Salamat ka, tabi Pio. Salamat maray. Opo. Opo. Okay. Thank you so much. Ito pa, pero sa masunod tabi, Vice, kaday man ki explanation ka so bago as to what his reason sa pag-resign pa. Kada pa ninyong explanations kagawad Rebalo? Manungod po dyan, primero tabi dyan sa apot mo Jimmy, ang nagkakagpano sa rules, anining non-debatable na po ang privilege. Pero ako po, sa parte ko, masurat po ako kay justification. Pero bako po ito compulsory. Voluntary lang kung gusto tabing simbago ni Kagawad Rebalo. Sige po. Okay, so yan tabi pa de. Kuha pa de. Hararom yan. Or data masabutan. Agad ang reaction si majority floor leader. Sige tabi. Nagkabiriglaan ni Kasabago. Maski nga ni ako, nabigla ko kanso na sa posisyon na kita kan pag-attender ka. Tapig pa presenter niya ni Gagawad Reblando. Sudalagan kan agenda. So mangyayari mo niyan sa regular na session. Kagawad, si Pading Pio po sa DCGP. Hello. Sir Pio. Yeah, Kagawad, good morning. So as floor leader, papaano man tabi an sa imong gigibuhon sa sitwasyon na ayan tabi sa sanggunian? Iwan tabi yan, Sir Pio. Naro kayan. Because sabi nga, sa rules mo talaga, nyaon dyan, that motion is debatable. So, not non-debatable. So, ang kunyan talaga, that is privilege, then we go on with that. Iyon lang ang kunyan ganyan. Ang kunyan lang dyan sa moya is we have to, sa sunod, mag-istorya kung ano man talaga. So, kunyan niya. Kung nasa isip niya or kunyan niya nga ta, nagudyok sa iya, ta aro ka itong kunyan niya, ang motion niya. Yun lang yan, Sir Pio. Opo, Sir Tabi, Councilor Sir, sa kan mga nakagi previous bago ini nangyari, is there any hint na inadadangog ka mo na posibleng igwa man na ganing hinakit or what disgusto ining si Councilor Arevalo sa sistemang iyan? Over? Sir Pio, wala man tabi, wala man kami. Actually, nabigla man nga kami ngunyan kung tataaro ka ito. Kasi I'm used to that na pag may mga privilege during privilege hours or privilege hour, igapod mismo siya talaga sa gustong may privilege yung kunyan magtaram. So that's it. Wala man akong idea lamang kung ano talaga ang ganyan. So sa iya lang ito talaga tabi, Sir Pio. Nabigla na sa out of the blue. Now, on record tabi bako man nasa kunano pa man, on record si sayang vice chairperson kan appropriations. Lai ko natanda ang maray. Si sayan ko niyan daw wala sa record digdi sa kuya. Opo, okay, sige po, opo. Pero ang vice chair okay, it's no problem po, opo. Sige tabi so yun tabi. Opo, sige po. Thank you so much. Opo, sige, salamat tabi Kagawad, salamat po. Thank you so much tabi si Kagawad sa Reblando. Haros mga member kan Sangguniang Bayan nagralaog na dito sa opisina ni Vice Mayor. And party kan sa tuyang trabaho. Nagpumirit kita na makakuha ko reaction digdi and pinalaog man kita. That's why nakuha niya to so mga reaction. Thank you so much para Vice Mayor Domingo Escuto, Majority Floor Leader Reblando. And so yun na yan pa day. Thank you so much. Bye. Okay. Thank you so much. So talagang kuan na lang si Kagawad Arevalo na lang ang kuan. Mysterious kung ano man Buda, unique dyan sa uwas ang mga istoryang Dracula minapoon sa Sanggunian Bayan. Ini pa di kumbaga sa kwan
Ilingon tan gabos na ang gulo kan. Kung nato na paano ito nangyari ini. Yun na nga ni. Oo. Parang nga ni nakahabol ako sa programa mo. Dahil kapan na dahil pa so... Ang kapirik na talaga ba? Sabi ba kaya, di Vice Mayor, kagawa driblando. Dahil maninda piglao manarog ka ni sa... Tapos? Dahilin ko sana, uminita, pagkatapos ng presentation kan agenda, sa dalagan kan sesyon, sa majority floor leader, present sa floor, dahilin ko lang, nag-itaas kan kamot. Maski duman sa body language, maski kan dahi pa siya nag-itaas kamot, okay, so iba-iba ninda, dahiling ko, pero kagoro storya. Bago nagsesyon, nagabot si Vice Mayor, yaraw na digdi sa grupo. Wala man barang Malaysia tabi pa di, horon-horon, ignorisig, irekto na ng basketball bagang gobyerno staff, nadadangog ko. Wala man Malaysia kaya kung ano? Iya, buda. Aram mo kumpadring Jimmy, kung ito man if ever, itong sunadangog mo na kundain ng tiwala. So, alkalde, ayan baga paano sa sanggunian, although, separate and distinct bagayan, and co-equal. Separate and distinct, but co-equal. Ang kadaklan bagang practice, ang mga ibibugtak sa mga sensitibong committee appropriations, ways and means, kung ano pa man, kaapil kan alkalde. Yan ang general notion. So what happened? Kaya rarumini pa din. Gani ako naka-anticipan na kung naroon kayo ito na mangyari, na-ready ko so yan. So armas de fuego na pang-record na kumpadre. Ay mga taram nindo, kadaklan it is a practice sanggunian bayan, lungsod, lalawigan o maging sa Kongreso, Senado o sa Kongreso, ang mga yaon diyan sa sensitibong komisyon, appropriations to be exact sa sarong komite na matindi, kaapil yan kan administrasyon. Kaapil yan kan administrasyon. Ang ibubiburugtak yan at sa practice, tabi. Tanganing dayaday baga. So, siyempre, andalagan kan administrasyon, nakadepende man sa pag-appropriar on one point, sa pag-appropriar kan mga pundo para po sa mga proyektos asin servisyos kang kunyan kan niong sarong munisipyo. Ay naku, sus Mario Joseph. Sige, kumpadring Jimmy, balikan ta na lang yan. Igo kita nin dagdag na istorya dyan sa luwas. Okay, DZGB Flash Report! Si Karen, location mo Karen, and what's happening? Good morning. Yes, thank you Tabi Asartillo. Yaon kita digdungan yan sa Maya Old Albay District, particularmente sa Ampan ng Kapitolyo Provincial. Dahil tapo ko mas o menos mga sandatos na persona may mga darakulao na mga tapot-tapot na placard. Dari sistema Tabi Asartillo, nag-protesta ini dahil kanso pag-terminate sa trabaho sa provincial government of Albay. Ngunyan Tabi Asartillo, dahil medyo naging kita, sa initial kong informasyon, mga displaced quarry workers Tabi ni Asartillo na pinag-terminate kan provincial government of Albay. And sa ngunyan, ang pinag-mention digdi, iyo si Gobernador Noel Rosal, asin si Provincial Administrator, Engineer Raul Rosal, ilang iyong namamayo sa Provincial Quarry Task Force. Kaya iyang kami digdi sa Tiyo, naglilibot kami digdi sa Peñaranda Park, puro ini ng mga nakaitom. Kung babasaon ka sa Tiyo, ang mga nakasurat digdi, iyo ang sabing, Governor, sabi mo, mahal mo ang Albay. Pero iba ang nagmahal. Bye-bye ang nagmahal sa Albay. Igaman sa tiyo, kidakulaw na placard. Na nakasurat, pinoto mo ikadob, pero ikapalan, magadan kang trabaho at hanap buhay ni. Sir, maraming aga. Saan tabi ka mo, sir? Ay, sinipedo, nagtaram na sa tiyo. Pero kasubago, Sisay ang Karen, okay, na-establish ta ng sitwasyon, igo dyan yung lightning strike, poko mas menos ang gatos na mga tinarangkas na empleyado sa Task Force Quarry, sisay ang posibleng makuha ta dyan lamang dyan yung mapahayag kan sa indang nasa sabuot, and pagkatapos kayan, kuhaan taan na response ang Kapitolyo. Tabi, sisay ang pwede dyan. Sige daw.
Actually, Sir Pio, bago pa, habang nag-standby kita, nakikiumakot kita kung nasirin sa ini. Alagad, Sir Pio, da ini nagtaon na pahayag kung saan talaga sinda. Pero ang duda mi, Sir Pio, paigo kami initial na informasyon, mga quarry displaced workers ini, pwedeng iyo inis to mga para pala, posible man, Sir Pio, na sa mga dati ini na nagtatrabaho sa task force na alita naman, Sir Pio, na nakukumpirmar ito na mga inarali sana gobyerno provincial, sana Albay. Madam, good morning. Sometimes po ka mo, Madam. Dalaga. Saan po ka mo nagtrabaho dati sa provincial government? Then, sige, okay. Madam, good morning. Saan po ka mo, Madam? Dalaga po, dalaga. Saan po ka mo dati trabaho sa provincial government? Saan po ka, Madam? Okay, nata po ka, Madam, nag-iba dito sa rally? Pahagdalan. Nagdasisay po ang nag-advertise ni Madam. Pag-iriba po. Okay po. Ito po pag-iriba nito. Sisay po ito. Saan po ito nagtatrabaho? Sa barangay lang po. Barangay. Saan po ka, Madam, dalaga? Ano po ini? May sina nagtatrabaho po ini sa quarry, kang probinsya, sa task force quarry, provincial government? Aday man. Actually, initial, Sir Tio, naagdalan da ini. Pero, Sir Tio, initial taman na informasyon, mga quarry district worker ini, mali nga ni Sir Tio, naglibot pa kami dito sa Dalbay District. Igo nga ning ikinada sa tuya, digdi si Joshua man, pasatan na lang dyan sa kwanta, sa IT, ini may mga placard man ang gadtabi, diyan, mantang nagre-report ka, yan nagralakaw dyan, tabi. Yes, Sir Tio. May mga placard sinda. Iga pa digdi, 40% share gob kan barangay, pasmado na, pare-paro man tabi. Iga pa digdi, Mr. Terminator, aka Mr. Rolly. Nako. Kaya, Mr. Tio, posible yung mga talagang naapektaran ini kan pagkaka-terminate kan gobyerno provincial sa mga ini sa trabaho, particularmente sa mga taga-task force at yung nagatrabaho sa lado kan quarry kan provincial environment and natural resources o PENRO kan Kapitolyo. Sa insinda nang ngunyan posisyon, nagpundo na sinda o naglilibot lang dyan sa Peñaranda Park or yaon sinda sa pagkang Capitol sa may flagpole? Go ahead. Yaon na kami ngunyan tabi digdi Sir Tio sa may Divine. Nasa batan ko ini, yaon digdi sa may ampang kang Capitol. Luminibot kami papasiring duman sa may Apsemo, linibot ni ining kalawakan sa Peñaranda Park. Sagod na yaon na kami digdi Sir Tio sa may Divine Word College and kung iilingon mo Sir Tio ang sitwasyon, puro ini mga nakaitom na persona, may mga face mask at limitado sana magparataonin pahayag kung siring sa ini. Sa insinda, mobile sinda, naglilibot o sa insinda ma-steady pagkatapos dyan sa may Divine? Ma'am, 10 po ang endpoint nindo tayo ni. 10 po ang steady nindo po kayo, Madam. Diba, dahil nag-informasyon sa Tio. Very limited, limited ang kanina, Sige. Yan sa Tio. Ang tabayan ta. Sa mga masunod na programa, agadon ko, do kayo ni Sir Rolly Rosal. Sa iyo ang tiga-mention digdi. Iyo. Very daragit na, base sa plata din na. De, arko ini, ang tabayanan mo na yan, since very limited, ang tabayanan mo, dukutan mo yan, very fluid sinda, dukutan mo, and baka sa ibang tropa, nakakuan man duman sa Capitol na kung siya ang pwedeng magsimbagkaan at the instant, very fluid sinda, data masabutan, kay puhan makunyan niyan, matutukan, and igwado man yung nagbabalo man sa Capitol na, siyempre, ma-assess mo na ang kan sitwasyon man dyan, dispes man ang masirimbag, pero at least matutukan na ng grupong yan, kung sa maduman, sa insida ma-steady, buda pang mga pahayag, and if ever, igong magpaluwas din pahayag dyan, kuwaon ta, and inote, suduman sa Capitol man, i-prepare na kung saan pwedeng makasimbag tabi, Karen, yan, medyo naputol si Karen, nawara na. Karen, kung mo yan, go ahead, Karen, mahagad ko na kita na dispensa sa PhilHealth, Lunes na kasi nga yan PhilHealth, pasensya nung bondit na minutos lang because tututukan tang sitwasyon ini nagbutwang bigla tabi. So yun na nga nito tabi, Karen, kung na-monitor mo, tutukan man, very fluid ang grupong iyan, kung sa insida ma-steady, kung ano ang plano nila, and magkon na lang sa Capitol kung sa'yo pwedeng makaantabay man dyan tabi. Sige. Roger, on that Santiago. Yan ang report, Karen Ala, dito sa News. Salamat, Karen. Hali dyan sa luwas.
Chief Jimmy, kumpadre, inakomodar ta na muna si Karen, matinding istorya, nagluwat. Tulong mga matitinding istorya, yung policy kan apse mo, manungod yan sa mga nasa 7 hanggang 8 kilometers na danger zone sa Bulkan Bayon. So, pagbutwa dyan ng sitwasyon naman sa Sanggunian Bayang Kanuwas, then ini na lightning strike rally kan mga apektado, kan sistema nin pagpakwari, dyan po sa Kapitolyo Provincial. DZGB Flash Report! Nakautang kita sa PhilHealth buda sa news break dyan sa newsroom. Mahabukod po an sa tuyang programa. Sa indong